Bueno, otro vídeo para Cazaleón. Hemos estado un poco quietos, sin lanzar muchos vídeos. Pero mira, os tengo un reto. Si llegamos a los 250 suscriptores y llega a 20 likes este vídeo, volvemos a intentar el ejército de ranas, pero ya con más cosas y más... Mira, y también le ponemos un nombre de cada suscriptor a cada rana. ¡Ejército de ranas! Ejército